Rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Ya Allah, jadikanlah kami dan keluarga kami orang-orang yang solihah dan berakhlak mulia. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Mudah-mudahan Allah tambah ilmu kita. Sekarang ini hari murojaah fikli solat. Murojaah fikli solat. Semua perbuatan solat kita ini kita angkat tangan, pergi ruku. Tapi kalau mau menguraikan semua dia punya hadis, tidak sempat. Tapi yang saya pilih-pilih lah yang mustahak kita ketahui. Jadi kita tidak, kita tahu ini rupanya hadisnya, begitu. Jadi sebelum pergi sana saya tanya dulu sedikit pelajaran yang lintas. Kalau ada orang komat, koda komatis sholatu, koda komatis sholah. Kita di majelis itu, apalah kita jawab? La quwata illa billah alaihil azim. Apa kita jawab? Ini pelajaran yang limpas. Koda qomatis sholatu, koda qomatis sholah, kata Bilal tuh. Kita di situ, apa kita jawab? Aqamahallahu wa adamaha. Betul. Aqamahallahu wa adamaha. Kalau hayya ala sholah, hayya alal falah, baru jawaban dia la haula wala quwata illa billah. Kemudian kita pula ada azan subuh, kita dengar as-salatu khairum minan naum, katanya. Apa pula kita jawab itu? Benarlah. Apa yang kau kata itu adalah benar. Boleh juga. Sodaqta wa barota. Betullah apa yang kau kata itu. Betul, benarlah apa yang kau cakap itu. Iya. Boleh bahasa Melayu, boleh bahasa Arab. Itu juga artinya itulah itu. Iya. Oke. Sekarang ini kita murojaah fikli wudu. Tapi saya ini ndak pandai. Ndak pandai kasih keluar itu. Saya kasih ambil dulu itu dokumen, baru saya panggil budak, atau saya panggil dulu dia supaya cepat ya. Tidak pandai kasih keluar. Sudah diajar, tapi Allah sudah tua kan. Jadi ambil dulu dia, panggil dulu dia. Dek, oke. Pergi dulu dokumen kan, biarlah saya buat supaya pergi sini 2 kali. Sorry. Kemudian pergi sini, kemudian pergi kapiat sholat ini. Kemudian
Kemudian pergi mana? Surat lah. Muka surat mana ini? 12. Boleh terus. Surat. Okey. Baru. Kasih besar dulu dah. Tak apalah. Yang tadi tu. Mana itu? Itu Google ni. Oh ini. Okey. Baru tu lah. Yang di tengah. Baru ini. Baru ini. Pilih tu yang ini. Okay, share. Biru. Ini. Okey lah deh. X dah lah. Okey. Ini apa ini? Sebelah dah. Mana? Bukan yang kecil. Mana? Yang ini? Ini klik. Okey. Kemudian habis. Okey. Baru Umi pergi ke sini kan? Okey. Jadi mau kasih naik sikit. Kasih tu, kasih. Pergi 12. Ya. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah dengar? Okey. Waalaikumsalam. Jadi sudah sama-sama kita nampak ini PowerPoint kan? Nampak? Nampak kawan? Nampak. Sama kan? Sekarang ini nampak ambil uduk. Jadi kalau kita ambil uduk, kita berniat nawaitul uduk alillahi ta'ala, sahaja aku mengambil uduk kerana Allah Ta'ala, yang mesti kita basuh, inilah dia. Jadi dari mana itu? Anak telinga, tempat-tempat tumbuh rambut, anak telinga kiri, terus inilah yang wajib. Jadi kalau kita pun solat, ini boleh kita nampakkan muka kita ini. Jadi ini, dagu ini, sebab kadang-kadang macam tudung kita ini bermakna aurat. Jadi mau kita tutup begini. Ya. Nah, jadi supaya tertutup aurat kita. Begitulah kita pergi sembahyang. Jadi jangan sempat begini telukung kita. Nampak ini. Ya. Jadi nanti kita sembahyang rupanya tidak sah. Itulah kita belajar. Jadi mana muka yang kita nampakkan, begitulah untuk membasuh muka waktu mengambil uduk. Maka itu jugalah nampak di waktu solat. Okey, sebab banyak lagi dalam kaji kita ini. Mau tanya-tanya lagi kamu nanti rukun solat, rukun uduk. Tapi nanti, habis dulu ini. Sekarang ini membasuh muka. Itulah. Jadi bila kita membasuh muka ini yang wajib 1 kali. Jadi yang waktu 1 kali ini mau dipastikan. Begini terus sampai di dalam hati kita sudah rata itu air, barulah pergi nomor 2. Nomor 2 atau kali kedua itu sunat. Yang pertama ini wajib. Kalau seandainya tidak ada air, cukup untuk 1 kali sahaja. Cukuplah, selesai sudah wajibnya. Jangan lagi pertahankan untuk 3 kali. Jadi cukuplah 1 kali. Wajibnya. Tapi kita ini banyak air,
memanglah kita buat 3, tapi kita tahu hukumnya. Kalau ada orang mau cepat-cepat dia buat satu kali semua. Kamu solo ba? Lari. Iya. Sah uduk dia ya. Jadi itulah kita ada ilmu. Mana tahu kita tengok orang sebelah satu-satu. Jangan kita cakap pula. Ya tadi masuk uduk satu-satu tidak sah. Kita yang tiada ilmu. Kalau begitu. Jadi wajib. Jadi apa yang mau kita pelajari dari situ, yang satu kali yang wajib ni pastikan. Sebab yang kedua itu sunat, yang ketiga itu sunat. Yang pertama itu wajib. Jadi pastikan muka kita ini rata air tu. Okey, sudah kawan? Baru kita pergi basuh tangan. Ya Allah, kenapa ini? Oh ini, alhamdulillah. Ini sama juga. Basuhan pertama itu yang satu kali itu wajib. Kedua, ketiga sunat. Jadi mana yang kita basuh duluan? Dari jari-jari. Dia sudah tengokkan jari-jari dia ini. Kemudian sampai ke sini. Kalau sudah kita buat ini 3 kali, barulah begitu juga tangan kiri 3 kali. Samalah tangan kanan dengan tangan kiri. Jadi bukanlah tangan kanan dulu, baru tangan kiri. Maksudnya berganti-ganti. Oh tidak. 3 kali dulu ini baru pergi ke tangan kiri. Jadi apa yang basuh duluan dari jari-jari ini pergi ke sini. Ini pun banyak setannya sama kita ini. Kalau kita sudah memang nyata basah sampai sini, bila selesai ambil wudu, allazi waswisu fi sudurin nas, dia bisik lagi di dalam hati kita, hendak basah kau punya siku, katanya. Tidak payah lagi tengok-tengok. Kalau sudah kita pastikan basah semua ini. Itu bisikan setan sudah itu sama kita. Kadang-kadang begitu itu. Kemudian setelah kita buat tangan, barulah tidak ada air jatuhkan. Ini namanya, ini membasuh. Ini namanya menyapu. Jadi dari mana? Dia kasih basah saja itu tangan. Baru dia sapu. Dari tempat tumbuh rambut dia ke belakang. Jadi ini pun bukan membasuh tetapi menyapu. Maka tidak payah bawa air. Cukuplah dikasih basah ini tangan, baru sapukan ke kepala. Basahkan lagi, sapukan. Basahkan lagi, sapukan. Yang 2 kali itu sunat. Yang pertama itu wajib. Okey, menyapu kepala. Kemudian telinga itu sunat. Setelah buat dia begini, pergi telinga itu sunat. Kemudian setelah telinga buat juga yang sunat, baru kaki. Dari jari-jari kaki ini sampai di atas buku lali. Inilah wajib. Membasuh 2 kaki hingga ke 2 buku lali. Dari jari-jari pergi atas. Yang ke-6 tertib. Begitu juga kaki kiri. Samalah kaki kanan dulu 3 kali. Baru kaki kiri. Sekarang rukun uduk tu ada 6. Membatalkan uduk tu ada 5. Jadi mesti yang 6 tu mesti dibuat. Yang membatalkan uduk tu bila selesai ambil uduk adalah salah satu di antara yang 5 ini batal uduk, ulang semula uduk. Jadi sekarang kita pergi murojaah fikli solat.
Ini saya kasih pergi ke perbuatan sholat. Saya kasih langkah ini semua pergi muka surat 26. Jadi kita mula-mula sholat tentu kita niat. Menurut Imam Syafi'i untuk membantu niat itu sunat kita lapaskan ini. Usolli fardhu subuhi rakaataini ada andillahi ta'ala. Kalau subuh, kalau zuhur usolli fardhu zuhri arba'a rakaatin ada andillahi ta'ala. Kalau asar usolli fardhu asri arba'a rakaatin ada andillahi ta'ala. Yang dua solat ni fardhu subuhi, fardhu zuhri. Ini fardhu asri. Jadi maghrib pun fardhu maghribi, isya pun fardhu isya'i. Seandainya ini tidak dapat bahasa Arab dia, kita boleh hafal bahasa Melayu dia. Sahaja aku solat fardu subuh 2 rakaat tunai kerana Allah Ta'ala. Masih boleh bahasa Melayu. Tapi bila kita cakap Allahu Akbar, tidak lagi boleh bahasa Melayu. Mesti bahasa Arab. Jadi setelah kita niat, bermakna niat itu rukun yang pertama. Kemudian kita angkat tangan. Angkat tangan kita begini. Kalau perempuan. Kalau lelaki begini. Jadi ini perempuan, pastikan ini jari-jari ini dikembangkan. Kembangkan ini begini. Bukan begini. Allahu Akbar katanya. Tidak. Kasih kembang begini. Mana dasar hukumnya? Angkat tangan tu sunat angkat tangan. Tapi seandainya dia tidak angkat tangan, terus begini. Sahaja aku solat fardu subuh 2 rakaat karena Allah begini terus. Sah sebab angkat tangan ni sunat. Tapi kita ini mencari pahala. Jadi kita buat. Jadi berdasarkan apa itu? Inilah kita namanya murojaah. Ini dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu katanya, saya melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam memulai solat, diangkat kedua tangannya setentang dengan kedua bahunya. Okey. Kedua bahunya. Ini seperti perempuan tadi. Begitu pula ketika rukuk. Bila nanti ini mau kita ingat, mengangkat tangan kita separas dengan bahu kita. Nak pergi nanti ruku, begitu juga. Inilah hadisnya. Ketika ruku dan bangun dari ruku. Dan bangun dari ruku. Jadi bolehlah saya cakap satu set solat kita ini, yaitu kalau kita angkat tangan waktu takbiratul ihram setentangan dengan bahu, nak pergi ruku, angkat tangan setentangan dengan bahu, bangun dari ruku, yang kita cakap sami Allahu liman hamidah, angkat tangan setentangan dengan bahu. Jadi saya tengok kadang-kadang orang di surau, bila bangun dari ruku, begini saja. Tidak sampai sini. Tidak dikira. Inilah hadisnya. Inilah dasar dia. Jadi jangan begini takbiratul ihram, nak pergi ruku, begini. Bangun dari ruku, begini sahaja. Tidak, kita samakan dengan waktu takbiratul ihram berdasarkan hadis ini.
Hadis dari mana ini? Dari Sahih Bukhari. Bukhari ini banyak mengeluarkan hadis. Banyak dia hafaz hadis. Sebab di saat, tapi dia ini, di saat, kalau saya dalam sejarahnya lebih kurang 3 tahun saja dia bersama Rasulullah. Tapi bila dia sudah masuk Islam, dia pun masuk Islam juga ini. Bila dia sudah masuk Islam, dia tunduk, betul-betul tunduk patuh kepada ajaran Islam ni. Tidak berpisah dengan Nabi. Jadi banyaklah dia mengeluarkan hadis, banyaklah dia menghafaz hadis. Inilah hadis, inilah yang dipegang mazhab kita Imam Syafi'i. Kita mengangkat tangan, inilah cara kita. Ini untuk perempuan. Macam mana pula untuk lelaki? Waris katanya, bila Rasulullah SAW takbir untuk solat, beliau mengangkat kedua tangan setentang dengan kedua telinganya. Okey? Begini dia. Dan bila beliau hendak ruku, dia angkatnya pula kedua tangannya setentang kedua telinganya. Satu set. Dan bila beliau mengangkat kepalanya dari ruku, beliau membaca Sami Allahu liman hamidah sambil mengangkat kedua tangannya seperti itu, yaitu setentangan dengan telinga. Inilah namanya satu set. Ini tadi diriwayatkan Bukhari. Ini diriwayatkan oleh Muslim. Ini pun banyak ini menghafaz hadis. Hadis riwayat Muslim ini. Jadi apa yang kita faham, lelaki itu mengangkat tangan begini, kemudian lipat tangan, kemudian dia pergi rukuk begini, kemudian bangun dari rukuk begini juga. Ini lelaki kebiasaannya. Tapi kau mau ikut juga perempuan, ada buku yang sudah dipisahkan. Ini solat lelaki, ini solat perempuan menurut ulama kita. Jadi kita ikutlah yang seperti ini. Kita lelaki beginilah. Jadi tidak boleh kita campur. Kita waktu takbiratul ihram begini, kemudian waktu pergi ruku begini pula, bangun dari ruku begini pula. Tidak boleh. Tengoklah ini hadisnya. Kalau tangan dia setentangan dengan ini, pergi ruku pun begini. Bangun dari ruku pun begini. Itulah set dia. Okey, ini baru mengangkat tangan. Banyak lagi yang mau kita ulang kaji ini sebab saya takut supaya jangan kita ikut-ikutan solat. Kita nampak hadisnya. Kita nampak dasar hukum dia. Jadi orang tu angkat tangan begini, hukum begini. Tidak ada. Kita tahu hukum dia. Okey, tapi bagaimanapun kalau tidak paham apa yang saya cakap, tanya. Jangan tunggu habis. Buka mikrofon, tanya. Boleh. Boleh kita bagi peluang. Okey. Ini manalah tahu. Kita tengok orang pergi sujud pun angkat tangan, bangun dari sujud pun angkat tangan. Inilah dasar hukumnya. Dari Malik bin Huwaris. Bahwa ia pernah melihat Rasulullah SAW solat mengangkat kedua tangan setentangan telinga, okey. Juga hendak ruku, okey, pergi ruku. Saat mengangkat kepala dari ruku, iktidal. Kemudian saat sujud, nak pergi sujud pun begitu juga, angkat juga. Dan ketika mengangkat kepala dari sujud, bangun dari sujud sana pergi atas begini juga.
ada hadis riwayat Nasa'i. Jadi ada macam itu. Tapi imam mazhab lain. Jadi kalau mazhab Imam Syafi'i, inilah dia. Fikih Imam Syafi'i, Syafi'i tidak mengangkat tangan hendak sujud dan bangun dari sujud sesuai dengan hadis Bukhari yang tersebut di atas. Jadi kita itu tadi waktu takbiratul ihram pergi ruku, bangun dari ruku. Satu lagi, bangun dari tahiyat awal. Itu mazhab Syafi'i. Itulah yang kita amalkan. Itulah yang kita ikut. Okey. Kemudian macam mana pula tangan kita ini? Kita tengok. Sudah kita angkat tangan, macam mana kita angkat tangan itu pula? Ini ya. Saya potong-potong saja ini. Apabila Rasulullah SAW berdiri solat, beliau mengangkat kedua tangannya dalam keadaan terbentang. Begini. Terbentanglah ini. Jari-jari ini. Jadi bukan begini. Inilah hadisnya. Jadi ini terbentangnya mana. Bukan begini, bukan begini, bukan begini, bukan begini. Terbuka, terbentang, terbuka. Jadi tiap begini. Okey, itulah hadisnya. Macam mana tangan kita ini pun diatur. Jadi kemudian ini pula hadisnya, meletakkan tangan di bawah dada di atas pusat. Ini hadisnya daripada Wail bin Hujr. Ini sahabat ini lama ini bersama Rasulullah dalam sejarahnya. Lama dia bersama Rasulullah. Ia berkata, aku pernah melihat Nabi SAW solat. Maka memegang ia tangan kirinya dengan tangan kanannya. Hadis riwayat Ibnu Majah. Macam mana itu memegang? Kita tengok gambar dia. Inilah ni. Dia pun dia pegang sama dengan laki-laki dengan perempuan. Jadi inilah. Saya pun dulu. Sebelum saya buat buku kamu ini. Waktu membuat buku ini Pak ini. Sebelum itu saya buat begini itu. Begini termasuk saya ni. Sebab saya belum berjumpa itu hadis tu. Jadi saya buat beginilah di atas begini. Setelah berjumpa, begini rupanya. Jadi boleh saya cakap, barulah saya sampai sekarang. Setelah saya berjumpa ini. Saya amalkan bukan dari dulu, tidak. Inilah ini sedang mencari sini hadis, mencari. Inilah rupanya hikmah dia. Nasib bagus Ustaz Baharuddin suruh saya membuat panduan saudara baru. Banyak buku, tapi saya mau buku kita, Jahins punya katanya. Syukur alhamdulillah. Jadi cari sana, cari sini. Inilah berjumpa. Inilah kita amalkan. Dia kata di sini, meletakkan tangan di bawah paras dada, pilihan mazhab Syafi'i. Tadi sudah saya cakapkan. Inilah dia. Jadi begini Sudah saya uraikan tadi hadisnya. Begini. Lelaki perempuan sama. Beza dia apa? Yang beza dia ini Ini ada lubang. Dia gini kan begitu. Tapi ini perempuan ni rapat. Lengan dia ini dengan badan dia, dengan rusuk dia rapat. Beginilah itu. Begini. Beginilah kita sembahyang. Jadi sembahyang kita bukan ikut-ikut. Tengok sana, tengok sini. Kalau orang tu buat begini, begitu rupanya tangannya. Tengok lagi sana, begitu rupanya. Tidak. Kita ada panduan. Saya pun bukan cipta ini.
Saya pun takut nih. Sebelum saya cari-cari lah di dalam hadis. Inilah. Okey kawan, mana-mana tidak faham tanyanya. Okey, beginilah tangan kita ketika kita tadi niat, kedua tadi takbiratul ihram, ketiga berdiri bagi orang sanggup, berdiri bagi orang yang sanggup. Dalam keadaan berdirilah kita begini, memegang pergelangan tangan. Okey. Kemudian ini kan saya kasih pilih-pilih, saya cakap sama kamu. Banyak lagi ini ya. Saya kasih langkah-langkah. Nanti tidak sempat sebab mau tanya-tanya lagi kamu. Pergi ke muka daripada 32 pergi 36. Kenapa? Tadi uraian yang di atas tu membaca doa iftitah. Sedangkan minggu depan kita mau ujian. Kalau dapat doa iftitah, bagus. Baik, full markah kalau dapat semua. Tapi tidak dapat, dimaafkan sebab keadaan begini. Jadi bagi orang yang ujian solat. Tapi kalau dia sudah ujian solat seperti si kawan ini, ini tidaklah ada orang yang tidak pernah ujian solat sahaja yang diuji. Kalau dia sudah pernah ujian di kelas, dia tidak lagi. Sudah lulus lah itu. Sudah diuji oleh kita punya EJK itu. Puan Sumaimah kah, siapa-siapa di sana kah. Okey lah itu. Tapi yang belum pernah ujian, memang ujianlah minggu depan. Ini hafal surah Al-Fatihah ini. Itu makanya saya langkah itu doa iftitah. Tidak dapat dia, dapat maafkanlah dia. Dari surah Fatihah dapat dia. Kalau ini pun tidak dapat dia, tidak luluslah kawan. Kalau surah Al-Fatihah tidak dapat, tidak lulus. Ini mesti dapat sebab ini rukun solat. Jadi ini rukun solat mesti kita hafal. Jadi sudah saya kasih tahu si dia bahawa mau dia hafal tu mana-mana satu, iaitu surah Al-Fatihah. Tidak dapat surah, tidak apa, kita maafkan dia. Sebab sah sudah solat dia itu. Pelan-pelan dari dia hafal. Okey, jadi surah Al-Fatihah ini sama-sama kita baca. Kamu baca di rumah kamu masing-masing, saya baca sini, tapi sama-sama kita panduannya kita bacalah. Sebab kalau kita buka nanti mikrofon, bising. Jadi kamu ikut-ikut sajalah dari rumah. Okey, bila kita ada itu hadisnya, tapi tidak lagi saya bigoskan. Maksudnya ini di dalam fikih Syafi'i, bila kita memulakan, bukan lagi fikih Syafi'i, itu apa? Al-Quran. Bila kita memulakan bacaan Al-Quran, sunat kita dahulukan bacaan A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Jadi kalau 4 rakaat dah a'udzu. Kerana apa? Di dalam fikih Syafi'i, sunat kita baca A'udzubillahi minasyaitonirrajim sebelum kita mulakan baca surah Al-Fatihah. Tapi kalau surah tidak disunatkan, untuk surah Al-Fatihah saja. Itu yang saya baca di dalam fikih Syafi'i itu. Untuk memulakan bacaan surah Al-Fatihah. Kita baca ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oke. Ini rukun keempat dalam sholat, membaca surah Al-Fatihah. Oke, kemudian yang 37 ini kasih langkah juga. Pergi, saya sudah buat nota ini. Pergi 39. Oke, 39. Enggak, 39. Oke. Dari Abu Qatadah bahwa Rasulullah SAW membaca surah pada rakaat yang pertama dan kedua, tetapi tidak membaca surah pada rakaat ketiga dan keempat. Inilah dasar hukumnya bahwa rakaat ketiga, keempat hanya membaca surah Al-Fatihah saja. Tidak disunatkan membaca surah berdasarkan hadis ini. Hadis ini hadis riwayat Bukhari. Jadi kenapa itu tidak baca ada satu hamba Allah dia baca semua surah. Maksudnya ini selepas membaca surah Al-Fatihah rakaat pertama dan rakaat kedua yang disunatkan. Rakaat ketiga membaca surah Al-Fatihah saja. Tapi dia baca juga surah. Keempat membaca surah. Tidak sesuai. Bertentangan. Jadi kalau sudah bertentangan, ini hadis Nabi. Jadi kita membaca surah rakaat inilah. Rakaat pertama dan rakaat kedua. Tetapi tidak membaca surah pada rakaat ketiga dan keempat. Hadis riwayat Bukhari. Oke, ini supaya kita pasti tidak disunatkan membaca surah selain daripada surah Al-Fatihah saja dalam rakaat ketiga dalam hati kita. Jadi kita tahu dasar hukumnya bahwa itu adalah hadis. Terlajak itu apa boleh buat? Tidak kita sengajakan. Tapi kita sengajakan itu tidak boleh. Cukuplah rakaat pertama kedua saja ya. Oke. Kemudian ini langkah. Ini ada berturut sikit lah. Setelah dia membaca surah, dia pergi ruku. Apa yang saya perhatikan di sini, saya kasih tekan sama kita. Tangan kita tidak sama dengan lelaki. Kalau lelaki ini lurus, tangan dia pergi lutut. Kemudian dia pegang ini lutut. Kemudian kalau memegang namanya, jarang jari-jari. Inilah dia, jarang jari-jarinya dia pegang. Kemudian ini lelaki. Dia rasa lurus sudah kepala dia dengan belakang dia. Barulah dia cakap, Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdi. Jadi nak pergi ruku itu angkat tangan. Ini angkat tangan dia. Barulah pergi ruku. Kalau ruku perempuan begini. Jangan kau ikut ini. Kita ikut ini. Yaitu kasih bentuk tangan ikut ke kita punya lambung. Kemudian tangan kita pegang lutut. Sama dengan dia, pegang lutut. Mana dasar hukumnya?
nanti saya kasih uraikan. Jadi kita nampak dulu perbuatan ini, bahwa inilah kita punya tangan. Perempuan ini. Kalau lelaki ini. Bacaan dia sama. Dan indah baca sah. Sebab bacaan ini adalah sunat. Tapi nanti ujian solat, baca. Ini kau hafal. Jadi sudah Allahu Akbar kau hafal, surah Al-Fatihah kau hafal, baca ruku ni kau hafal. Jadi sekarang ini paham dulu dia ruku ni sebab tiada amali lagi ini. Inilah amali dia. Inilah amali solat tu. Minggu depan hanya saya mendengar kamu punya bacaan. Sebab keadaan begini. Kalau di kelas, saya suruh kamu buat solat maghrib. Tapi ini keadaan beginilah. Kita ikut keadaan semasa. Sesuatu yang dibuat, yang Allah buat sama kita, itu ada hikmah. Ya. Oke, begini tangan dia ya kawan. Ya. Jangan lagi lupa ini, sebab inilah untuk perempuan. Jangan lagi ikut ini. Beginilah tangan kita. Sudah, apa dasar dia? Tengok nih. Oke, saya baca barangkali. Tidak lagi saya baca dari atas. Dah, inilah. Kemudian mengucapkan Allahu Akbar lalu ruku. Nak pergi ruku itu diucapkan Allahu Akbar ruku. Kemudian rukuknya tidak menundukkan kepala, tidak menundukkan kepalanya berlebihan dan tidak pula mendongkakkannya. Dan ia meletakkan kedua tangannya di atas kedua lututnya. Hadis riwayat Abu Daud. Sekarang ini jangan kasih tunduk-tunduk kepala begini. Kau rasa kau angkat kepalamu. Jangan pula angkat begini. Ini namanya mendongkak begini. Jadi macam mana? Saya buat benda kamu nampak. Jadi itulah tadi saya nampakkan itu orang ruku. Jadi kita rasa lurus kepala kita dengan kangkang. Barulah kita ucap. Jadi inilah dasarnya. Dan tidak menundukkan kepalanya berlebihan dan kan kedua tangannya di atas kedua. Kita tengok hadisnya ini. 42. Ini betul lah ini. Ruku. Saya baca dulu bahawa saya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apabila ini hadis ni meletakkan tangan di lutut yang bermaksud dari Wail bin Hujr. Ini lama dia ini bersama Nabi kita. Lama ini sahabat ni. Banyak dia memperawi hadis. Banyak dia meriwayatkan hadis. Bahawa saya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apabila ruku merenggangkan jari-jarinya dan apabila sujud merapatkan jari-jarinya. Jadi bila sujud kasih rapat begini. Anda tahu nampak kakak ini. Begini, pada ruku merenggangkan jari-jarinya. Jadi macam mana lagi?
dari Umar berkata, sunat bagi kamu memegang lutut ketika aku hadwaya saya banyak panjang bini hadis ni. Jadi saya kasih potong saja. Sunat bagi kamu memegang lutut, memegang, tidak di bawah, tidak di atas. Beginilah kita di tempurung lutut kita itu, kita pegang. Berdasarkan hadis ini. Kemudian apalagi ini, dari warna melihat Rasulullah SAW solat. Apabila rukuk beliau meratakan punggungnya, seandainya dituangkan air di atasnya, maka air itu tidak tumpah. Hadis riwayat Ibnu Majah. Maksudnya ini kerana kepala sampai punggung, letak air di sana tidak tumpah. Itu keistimewaan Nabi kita bila dia rukuk. Jadi yang kita ini kita agak-agak saja. Jangan terlalu tunduk kepala, jangan terlalu dongkak. Jadi macam mana? Kita agak lurus kepala kita ini dengan belakang kita. Barulah kita cakap Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Inilah dasar hukumnya. Okey. Kemudian setelah itu barulah dia iktidal. Sami Allahu liman hamidah. Mulai daripada bangun, daripada rukuk, Sami Allahu liman hamidah. Luruslah tangan dia. Setelah lurus tangan dia, dia cakap, Rabbana lakal hamdu. Jadi, ini hafal. Jadi, bacaan rukuk tadi, Subhana rabbiyal azim wa bihamdi hafal. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Hafal. Barulah lurus tangan. Jadi macam mana? Kita mesti macam dia ini. Lurus badan kita. Jangan bengkok-bengkok. Tetapi dia sudah tua ustazah. Memang dia bengkok sudah. Keadaan dia begitu, begitulah. Jangan pula kau mau, nenek. Mestilah kau lurus. Sudah bengkok. Tu si nenek tu tidak lagi boleh lurus. Begitulah solat dia. Tapi kita ini yang muda-muda ini usahakan lurus tulang belakang ni. Jangan mencuri dalam solat. Macam mana mencuri? Belum lagi. Sami Allahu liman. Belum lagi lurus betul. Sudah dia pergi sujud. Itulah namanya mencuri. Kalau sudah mencuri dalam solat, luar solat lagi tukang kaki curi. Jadi kita memang inilah namanya tomatnina. Sebab kita cakap itu. Ruku serta tomatnina. Kita ready dulu begini. Baru subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Itulah tomatnina. Sudah ready. Jadi waktu kita bertomatnina tu kita cakap subhana rabbiyal azim sebab berhenti sebentar. Kemudian kita iktidal, lurus tulang belakang ni. Barulah Rabbana lakal hamdu. Bangun tu tadi sami Allahu liman hamidah. Berdasarkan kita tengok hadis ni. Okey. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bangunlah dari ruku sehingga engkau berdiri tegak dan berhenti sebentar. Jadi tidak boleh bengkok-bengkok, lurus tulang belakang tu. Minta maaf ya, minum dulu. Saya punya air ni sentiasa panas. Termos jadi kasih masuk dia yang asuh. Okey, sudah nampak ini
tegak berdiri. Ini pula dari Abdullah bin Auf katanya, bila Rasulullah SAW bangun dari ruku, berkata, ya sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu. Mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Jangan pikir, sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu. Itu saja bacaan. Tidak, ini bacaan ruku tambahan dia. Tapi bagaimanapun ujian yang itu saja. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu. Ini tidak payah dulu. Okey. Kemudian, sorry. Sudah saya buat begini. 4 6. Ini hadis ni. Aku melihat Nabi SAW apabila sujud meletakkan kedua lututnya. Ini turun dari setelah iktidal. Sudah kita cakap sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu. Sudah lurus. Kemudian nak pergi sujud. Mana duluan? Jadi dalam hadis yang ini, meletakkan kedua lututnya sebelum kedua tangannya. Dan apabila bangun, mengangkat kedua tangannya sebelum kedua lututnya. Hadis riwayat Abu Dawud. Okey. Itu hadis pertama. Hadis kedua, maksud hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika salah seorang kamu hendak sujud, maka hendaklah ia meletakkan kedua tangannya sebelum kedua lututnya, dan janganlah dia turun seperti mendurumnya unta. Hadis riwayat Nasa'i. Macam mana ini? Ada katanya tangan, ada katanya lutut dulu. Dua-dua boleh. Kalau saya tengok di dalam sejarahnya, saya tengok di dalam hadis waktu saya buat, saya terbaca juga di waktu hadis riwayat Abu Hurairah, dia sudah maksudnya ada hadis tu yang duluan ini tangan, ya. Jika salah seorang kamu hendak sujud, maka hendaklah ia meletakkan kedua tangannya. Tangan duluan, kemudian baru lutut. Sebab ini di saat-saat Rasulullah sudah tua, maka Rasulullah pernah solat sesuai dengan hadis ni, meletakkan kedua tangannya dulu, baru kedua lututnya. Kemudian waktu muda Rasulullah ini meletakkan kedua lututnya dulu sebelum kedua tangannya, lutut dulu, baru tangan dia. Jadi sudah tua baru ini. Jadi dua-dua boleh. Saya ini pun ikut sudah ini. Dulu waktu muda-muda, ini lutut saya duluan, baru tangan. Setelah sekarang ini, saya pergi tangan dulu, baru lutut. Anda lagi. Nanti kita pun begitu juga itu. Macam kurang kuat sudah lutut. Nih. Sebab lama sudah dipakai. Mau expire sudah dia. Jadi tangan dulu begini. Baru pergi lutut. Itulah itu. Nasib baguslah ada hadis nih. Kalau tidak, susah hati juga kita. Tapi kerana berdasarkan ini hadis, senang. Tidaklah susah hati kita. Ada dasar hadisnya. Itulah
ya, dari Abu ini kan di saat tua sudah Rasulullah dia masuk Islam. Jadi dia nampak Nabi kita beginilah. Sedangkan Wail bin Hujar ni mulai daripada masih muda lagi Rasulullah, dia nampak Rasulullah. Jadi inilah dia riwayatkan, meletakkan kedua lututnya. Jadi dua-dua betul. Okey. Jadi tiada masalah. Sama ada tangan atau lutut duluan, ada dasar hukum dia. Jadi kita tidak takut. Kenapa? Kita takut betul, bah, solat kita ini tidak diterima. Takut. Ya Allah, terimalah ibadahku. Kita berdoa juga itu. Okey, sekarang sudah kita macam mana pula sujud, sebab itu tadi mau pergi sujud yang kita apakan itu. Sekarang sudah keadaan sujud. Ini kaki ini bagi yang bolehlah kasih lipat jari-jari kaki ini hadap kiblat, sama ada lelaki atau perempuan. Maka itulah dia kasih tunjuk. Ini kaki saya ini pergi ke laki, pergi ke perempuan, sebab sama. Bukan kalau lelaki begini, perempuan tidak sama. Lelaki dengan perempuan sama, iaitu kasih lipat ini jari-jari ke hadap kiblat. Ini kaki. Kemudian perempuan ini kerana dia mengangkat tangan separas dengan bahu, ujung jari-jari dia ini separas dengan bahu dia. Okey. Lelaki ini dia mengangkat tangan separas dengan telinga dia, maka letak tangan dia ini separas dengan telinga dia. Kemudian lelaki ini disunatkan kasih jarang rusuk-rusuk dia ini, lambung dia ini dengan lengan dia, tangan dia ini, siku dia ini. Beginilah. Kemudian perempuan ini kasih rapatkan ke lambung, kasih rapatkan ke apa namanya ini, ke lambung lah ini, ke rusuk dia lah ini. Begini. Kemudian jangan ampai di sajadah ini. Jangan ampai di sajadah ini. Siku dia dengan tangan dia semua dia ampai. Kerana apa? Ada hadis Nabi seolah-olah dia macam tidur anjing. Jadi jangan kasih ampai siku ini di sajadah. Angkat di atas. Angkat di atas. Okey. Kemudian ini tadi sujud 7 anggota. Dahi dia ini sama ujung sama hidung dia itu tersentuh di sajadah. Sama ada lelaki atau perempuan. Jadi 7 anggota sujud, dahi sama ujung hidung dia, kemudian 2 tapak tangan dia,